Byrjum á því að velja aðföng og í valmyndinu vinstra megin vellir og bæta þar nýjum velli við og þá kemur upp sniðmát fyrir völlin sem gefa þarf nafn, sjá til þess að staðan sé virk eiga nota völlin, holulengdir í metrum og hann gildi frá þeirri dagsetningu sem þið vilja hann gildi og eigi hann að vera til forgjafarútreiknings, þarf að haka við samþykktilegrettingar á forgjöfum og hólufjöldi er sjálfgefin 18 hólur. Sé völlur 9 hólur þarf að setja hann upp sem 18 hólu völl, þar segja fyrri og setni 9. Nafn er ekkert sem við erum að nota og er hugsað fyrir 27 hólu gólfvelli. Tími er valkvæmt en það er hægt að setja mínútuna sem það ætti að taka spila viðkomandi hólu sem dæmi 11 mínútu fyrir par 3 hólu eða 14 mínútu fyrir par 4 og svo framvegis og allir tímar ætti að miðast við að vera komin á næsta teik en tímamæla þarf öllin eigi að nota þetta. Svo er par vallarins og niðurröðun forgjafarauka. Nú það mikilvægast að við uppsetningu á gólfvellinum er að setja upp teigana og við bætum hér við í þessu tilfelli þremur teigum, tveimur kallateigum og einum kvennateig. Við þurfum að ákveða forgjafarbilið á hverjum teig og þetta þýðir ekkert annað en það að þegar kylfingur með ákveðna forgjöf skráir skor á vellinum þá fær hann upp teginn sem við ákveðum eða skilgreinum til skorskráningar. Hann getur auðvitað alltaf valið annan teig en þetta verður sjálfgefin teigur þegar hann skráir skor. Hér í þessu tilviki ætlum við að hafa karla með plus 8 til 18 í forgjöf. Þeir fá upp sjálfgefin gulan teig, karlar á rauðum með forgjöf 18,1 og upp í 54, þeir munu fá upp rauðanteig sjálfgefin og konur sem er bara einn teigur að þá þurfum við ekkert að breyta því. En þetta skiptir öllu máli. Og einhverju vellir eru að bjóða upp á númerakerfi, það er að segja teigmerkið 40 þýðir að leikjar að þeim teigum sem eru 4000 metrar og 42 er þá 4200 metrar. Þá er farið þarna til hliðar og smelt til hliðar við og hægt er að gefa þessum teig nafn 40, slegið til hliðar í reitin 42 fyrir þessa gulu teiga og síðan er lengdunum slegið inn